Hello, teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ shawˉ naꞈ lehˬ, 2021 hk'awꞈ December ha pa 10 nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi lawˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon co ha caˇ tuˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10, 11 hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10, 11. Meuꞈ keu shiˍ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui maˇ maˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ, awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui boˆ sheˬ leh, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, shi, lawˇ baˬ leh muˇ raˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui ve laꞈ shawˍ leh laꞈ shawˍ ve tcuhˉ kuiˬ. Jawˇmawˇ geh k'ai k'o, laꞈ feu laꞈ jaˬ maˇ g'a k'ai. Yawˇ geh k'ai k'o, laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a yuˬ k'ai piˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui aꞈ kehˉ aˉ yaˇ uiˍ ve chaw uiˍ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh cawˬ ve, ngaˬ hui piˇ gaˇ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ g'a yuˬ k'ai piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ geh k'ai nehˉ awˬ, chi hk'e le ve laꞈ shawˍ htaꞈ yuˬ k'ai tuˬ ngaˬ hui dawˇ nyi-a ve k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon yehˬ k'ai htaˇ, bon kanˉ ca te htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ-e htaˇ, ngaˬ hui yuˬ k'ai tuˬ ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lo meuꞈ keu shiˍ htaꞈ nyi leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ a shu yawˇ geh cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ gu veu laˇ leh yaꞈ k'aw tawˆ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ leh oˉ k'oˍ pui htaˇ, yuˬ tawˆ la ve shi, lawˇ baˬ, muˇ raˬ k'oˆ ve laꞈ shawˍ shehˆ maˬ g'a mawˬ ve pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ maˇ kaꞈ maˇ tuˬ yoˬ naˉ, awˬ lawn k'o a shu teˇ co-e vuiˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo te leh laˬ k'o, chaw teˇ g'aˇ tiˉ laꞈ feu laꞈ jaˬ maˇ la-e. Kaˍ laˍ oˇ ciˇ paˍ ciˇ laˬ tuˬ yoˬ naˉ, iˉ mvuhˇ lawˬ ciˇ laˬ paˍ ciˇ laˬ tuˬ yoˬ. Awˬ ceˬ paˍ awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ laˬ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ laꞈ shawˍ shehˆ ceuˬ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ k'oˆ ve pa taw, yawˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi leh, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ g'a tuˬ hehˉ k'awꞈ dawˇ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw laˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, a poˍ maˇ k'oˆ, kaˇ law maˇ k'oˆ, awˬ peunˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaˇ law hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, oˉ k'oˍ mvuh hpuˉ-ehˍ, paˆ tcuhˆ tsuhˇ suh suh hpuˉ-ehˍ ve lawˇ pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ, Mehˍhkawehˇ meh ve ceˇ, Mehˍhkawehˇ meh ve, yawˇ awˬ hk'aw leh shi yuˬ laˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh yawˇ mehˆ hpfuhˇ nyiˉ-ehˍ ve, yawˇ awˬ yaˇ nehˬ mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ nyiˉ-ehˍ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ Casper le, Casper meh ve yoˬ. Yawˇ lawˇ baˬ yuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, paˇ tcuhˆ le, paˇ tcuhˆ chiˇ-ehˍ leh taˍ tawˆ la geh maˇ zuhˬ sheˍ ve hk'e naˉ, awˬ shaˍ kaꞈ a ciˉ naˆ tawˇ lehˬ ve, awˬ shaˍ naˆ lehˬ ve chaw naˆ, Baˍtaˍsaˍ meh ve yoˬ. Yawˇ muˇ raˬ yuˬ veu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ peuˬ paˍ teˇ hpaˍ liꞈ caˉ htaꞈ caˉ ma yawˇ hui a shuˍ teˇ co peuˬ teˇ caˉ hpehꞈ la ve awˬ lawn k'oˆ laˬ k'oˆ laˬ leh, lehˬ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, yawˇ yuˬ laˬ ve laꞈ shawˍ chi ve shehˆ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui shiˍ-oˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ yaꞈ shawˉ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve awˬ lawn peuˇ teˇ maˬ shi lehˬ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ awˬ pon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve a sho-eˬ htaˇ, shi teˇ ceuˬ lehˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ awˬ pon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw jawˇmawˇ Daˍviˆ geh laˬ ve chaw leuˉ leh jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ geh laˬ ve awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, shi tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shi hk'aˬ nyiˇ cawehˬ, hk'aˬ nyiˇ cawehˬ, hk'aˬ nyiˇ ha cawehˬ, hk'aˬ nyiˇ hiˉ cawehˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw te jawˇmawˇ geh yuˬ laˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shi k'oˆ ve chi jawˇmawˇ ve, jawˇmawˇ aꞈ piˇ tuˬ ve laꞈ shawˍ tehꞈ a shu teˇ co-e shawˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ le, Mehˍhkawehˇ meh ve chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ chaw shi yuˬ laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Jawˇmawˇ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve, miˬ tcuhˉ cawˬ ve mvuhˇmiˬ maˇ heˆ le, local country maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve chi ve awˬ ma mvuhˇmiˬ chaw, Hehˆ mvuhˇmiˬ chaw, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw, Vietnam chaw, Laos chaw, Malaysia, Singapore chi ve, USA chaw, Canada chaw, Europe, oˇ hk'e le ve miˬ tcuhˉ mvuhˇmiˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇmiˬ chi awˬ haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ, miˬ tcuhˉ maˇ cawˬ ve chaw yaˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, a sho-eˬ Roˉmaꞈ chaw awˬ co-e htaˇ kaꞈ taˍ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hawˉ k'o, suh mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'a chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hawˉ chehˇ suh mvuhˇmiˬ suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve mvuhˇmiˬ chi nawˬ dawˇ a nyi. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve chaw kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ k'oˆ ve, suh mvuhˇmiˬ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ g'a k'oˆ tuˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mvuhˇmiˬ chi hk'aˬ hk'e ve mvuhˇmiˬ le? Miˬ tcuhˉ maˇ cawˬ. Yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve, yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve, mvuhˇ naw yaˇ hk'a peu-eˬ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mehˆ hkawehˇ a lehˬ yawˇ shiˍ ve pa taw, shi htaꞈ yuˬ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve tanˇ piˇ a le? Yeˍsuˆ chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ piˇ keunˍ ve le? Jawˇmawˇ laˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ laˇ, awˬ shehˍ hpaˇ laˇ? Awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ mawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ leh, mawꞈ k'aw hk'aw Jawˇmawˇ k'oˆ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ loˍ ve. Laꞈ shawˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi lawˇ baˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ baˬ lehˬ, paw hkuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, paw hkuˇ teˇ g'aˇ yehˇ ve, paw hkuˇ htaꞈ piˇ ve laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, sha hawˉ lawˇ baˬ chaw sha hawˉ hpehꞈ ve pa taw, lawˇ baˬ yuˬ leh g'a tuˉ tanˇ ve yoˬ. Lawˇ baˬ g'a hkawꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, lawˇ baˬ g'a keu leh g'a tuˉ tanˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Paw hkuˇ k'oˆ ve chi awˬ, Latin hkawˇ k'o le, pontificate le, pontificate tehꞈ k'oˆ ve, coˬ tcuhˉ paˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˬ lo tcuhˉ laˇ ve coˬ kaꞈ hpehꞈ leh, coˬ tcuhˉ paˍ kaꞈ coˬ kaꞈ yawˇ yoˬ, coˬ tcuhˉ paˍ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha leh miˬguiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, G'uiˬsha geh gaˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, awˬ kaˍ te laˇ ve paw hkuˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Coˬ hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh yawˇ lawˇ baˬ yuˬ laˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve paw hkuˇ lonˉ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paw hkuˇ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ geh ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha yuˬ k'oˍ piˇ paˍ hpehꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ ve, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha geh chehˇ taˍ leh, awˬ kaˬ lo chehˇ leh na, ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Kehˉsaˍpaˍ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, lawˇ baˬ yuˬ laˬ ve k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ paw hkuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo awˬ kaˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ k'ai chehˇ-aw laˇ. Suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ lonˉ naˉ jaˇ ve awˬ hk'oˆ lo, Yeˍsuˆ ve laꞈ ka teˇ maˬ tcuhˉ leh k'ai ve maˇ heˆ k'o, hpanˍ k'ai maˇ g'a, caꞈ poˍ ciˇ k'ai maˇ g'a, pawˆ k'ai maˇ g'a, poˬ k'ai maˇ g'a. Yeˍsuˆ ve laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ co paˆ hpanˍ tawˆ e htaˇ G'uiˬsha geh gaˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, lawˇ baˬ k'oˆ ve lehˬ paw hkuˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve hk'e, paw hkuˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ ve awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve lawˇ baˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma ve tanˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui tanˇ tuˬ le. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, fuiˍ daꞈ g'a tuˬ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve tanˇ tuˬ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ cawˇ ve daꞈ jaˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve tehꞈ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw awˬ dawˇ nawˇ leh hkanˍ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh meuˇ shehˆ ma teˇ ma lehˬ, mvuhˇ raˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ raˬ, mvuhˇ raˬ htaꞈ le tanˇ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Baˍtaˍsaˍ meh ve chaw naˆ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ raˬ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e k'awꞈ yehˇ le. Mvuhˇ raˬ k'oˆ ve chaw, chaw suh ku htaꞈ shehˆ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw suh a laˇ k'o, yawˇ haˆ haˆ maˇ keuˆ e tuˬ awˬ pon mvuhˇ raˬ g'a shehˍ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ ceuˬ chaw suh a laˇ k'o, chaw suh ku aꞈ juˆ tuˬ ve naˆ tsuhˇ cawˬ law le. Chi shaˍ maˇ keuˆ e tuˬ, shaˍ maw maw teh hkanˍ tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ g'uiˬ yehˇ ve cawˬ ve law. A shuˍ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le, mvuhˇ raˬ tiˉ yehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ raˬ shehˍ a k'o, chaw chi maˇ keuˆ puiˉ ce. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 19 maˬ ka naˉ 39 maˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, haˆ maˇ g'a keuˆ tuˬ maˇ g'a luˬ e tuˬ awˬ pon, Yoˇhanˬ liꞈ 19 ka naˉ 39, ponˬ laˬ htaˇ Yeˍsuˆ geh taˇ hkuiˇ htaˇ laˬ jaw ve Niˆkawˇdeˍ htawˇ laˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ mvuhˇ raˬ leh aꞈ cawˬ hkawꞈ taˍ ve aˬ laˬ hk'e 30 cawehˬ yuˬ laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shehˍ piˇ tuˬ ve awˬ pon, chaw suh ku htaꞈ shehˍ piˇ tuˬ ve mvuhˇ raˬ yuˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh, yawˇ lehˬ g'a suh tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ awˬ pon g'a suh tuˬ yoˬ. Chaw hk'a peuˬ awˬ pon yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ yoˬ. Suh ve htaꞈ pa taw yawˇ toˍ hpfuh hk'aw toˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ, Baˍtaˍsaˍ meh ve chaw naˆ paˍ chi ve yawˇ shiˍ ve pa taw, mvuhˇ raˬ teˇ naꞈ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ tan yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suh leh kuiˇ leh luˬ ve maˇ heˆ. Shehˍ nyiˇ gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve pa taw, mvuhˇ raˬ ceh yawˇ g'a shehˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ hpehꞈ la taˍ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ chi, chaw yaˇ ca dawˇ bvuhꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh, a poˍ maˇ heˆ, kanˉ law maˇ heˆ, hk'ai guiˇ tuˬ maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'e le hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ g'a hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, shi lehˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ baˬ lehˬ paw hkuˇ awˬ pon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ raˬ lehˬ chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon g'a suh tuˬ ve awˬ pon awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maw tuˬ awˬ pon, teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh gu taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, Christmas pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ meh awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ yoˬ laˇ, nawˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo nawˬ chehˇ-aw ve laˇ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ chehˇ kuiˬ lo chehˇ tcuh tuˬ loˍ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo paw hkuˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh hk'aˬ nyiˇ maˬ lawˬ hkawˇ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ lawˬ ve yoˬ tehꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ-aw le. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ paw hkuˇ lonˉ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ lawˬ chehˇ le. Leuˉ leh ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ tanˇ laˇ ve, suh taˉ laˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ, ngaˬ hui ve nyi ma a loˍ hk'aˬ nyiˇ pawˆ suh baˬ-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon teˇ pawˆ teˇ suh ve hk'e, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ, ngaˬ hui ve a loˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ suh baˬ leh, Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve hk'e ngaˬ hui lehˬ nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve hk'aw k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha dawˇ nyi taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ca dawˇ maˇ tawˆ, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ pawˍ, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ mawˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ G'uiˬsha zuhꞈ muiˉ maˇ jaw, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a nawˇ la ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh tanˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ shehˆ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ paw hkuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ. Ngaˬ hui htawˇ yawˇ geh teˇ geh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suh taˉ leh, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ nawˬ te laˇ peuˬ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ puiˉ tuˬ, haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. A suˉ yaꞈ kanˉ te ve cawˬ ve, bon kanˉ te paˍ cawˬ ve, bawˬ liꞈ shaꞈ hk'aw kanˉ te paˍ cawˬ ve, shu geh g'aˇ ga caˇ paˍ cawˬ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ paˍ cawˬ ve, taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ te paˍ cawˬ ve, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu paˍ cawˬ ve, heh puiˉ heh hk'aw lo chehˇ taˍ leh kanˉ g'a te ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ, tcuhˉ k'ehꞈ miˬ lo tcuhˉ k'ehꞈ tcuhˉ suhˆ tcuhˉ g'a yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Caꞈ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw cawˬ ve hk'e, a shu yawˇ ve ti mi heh hk'aw kanˉ te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, laꞈ shaˉ maˇ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve laiˉ ceuˬ a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui te kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htaw ve k'aˉ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te kuiˬ kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi htaꞈ tanˬ leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ teˇ hpaˍ, awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. Te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, ponˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma awˬ g'euˆ cawˬ ve yawˇ hk'aw g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ kuiˬ g'a nu kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˬ meh. Ngaˬ hk'e haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yaˇ laˇ ve, yawˇ ve k'awˇ jawˇ htaꞈ lo kaꞈ te taˍ leh, yaˇ ehˉ hk'a shuˍ paw la ve yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Nuˇ nehˬ ve hk'aw lo yawˇ paw la ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ co co awˬ meꞈ cawˇ piˇ-oˆ, awˬ meꞈ cawˇ piˇ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ na sheˍ. Yeˍsuˆ paw la ve awˬ lawn k'a chehˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ po ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ kaˬ le ca hto piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Nuˇ nehˬ ve hk'aw lo yawˇ paw la ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ co co awˬ meꞈ cawˇ piˇ-oˆ, awˬ meꞈ cawˇ piˇ. G'uiˬsha bon pa taw chi beuꞈ ngaˬ g'a k'oˆ peuˬ. Venˇbaˆ naˬ hoꞈ ve hk'aw lo g'a k'oˆ peuˬ. Chi beuꞈ awˬ g'euˆ hk'aw ngaˬ g'a te chehˇ peuˬ. Yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ.